Les maisons n'ont pas de cave, pas de grenier non plus, les nuées y pourvoient aisément. Vivre est quelque chose entre les deux, une seule porte a suffi aux vivants, comme à ceux qui sont morts. Qu'ils viennent, un thé les attend. Un muret de pierre sans ciment couvre le jardin, comme si les fleurs avaient noué à cause du vent d'ouest, leurs nattes dans un sol qui retient, comme il peut la falaise de tomber avec tout le reste du ciel. Il y a des tas de tourbes n'importe où, comme des tombes d'inconnus. Plus qu'ailleurs, les feux sont faits à bras d'hommes viciants, et qu'on brûle l'âtre pâle du soir, ils savent que c'est une herbe très ancienne, qui se souvient elle aussi. L'Irlandais aime Dieu parce que c'est un bon conteur d'histoire, et qu'il nous a laissé peut-être la musique, et le vent qui sait comment jouer avec les instruments les plus inattendus. L'Irlandais chante volontiers parce que souvent il faut partir, et que c'est tout ce qu'on peut emporter. Avec la peine qu'on cuit comme une pomme de terre du pays, dans les casseroles de la colère et l'eau amère de l'exil. Lampions par milliers dans les haies roses et mauves de fuchsia. Qui aurait pu dire que Bouddha était celte? Lanternes sourdes et silencieuses à 2 pas du promeneur dans le brouillard de l'âme, sans rien révéler des secrets caillouteux du chemin qui monte. À peine ce qu'il reste du rituel des astres autour des mégalithes. Et de la lente poitrine des landes, sous la dalle lourde des nuages. Les abbayes n'ont plus besoin de moines, les vents assurent les offices de matines à vêpres et de messes basses à grand-messe de fête. La pluie confesse toutes les nuits, et l'herbe s'agenouille quand il le faut. Le silence dépose son hostie blanche sur les langues, et les freux à la file promènent dans l'aube grise des ruines. Le froc et le capuce anthracite des pénitents. Le ciel est un jubé d'orgue désossé. De l'orgueil des riches et des maîtres, il n'est resté qu'un nom, boycott. Des demeures à colonnades comme des béquilles, des arcades en cannes d'aveugles doriques, une cuisine fade pour convalescents aux bigotes, et le souvenir d'un monstrueux paquet de morts dont on lave le linge sale entre grandes familles. On roule cependant à gauche avec la partie du cerveau qu'occupe la littérature, l'art et le deuil.